Rhagair. Ym mis Rhagfyr 2021 es i Lundain i ymweld yng nghyfnither Sinead. Dwi wedi meddwl am Sinead yn fwy fel chwaer na chyfnither erioed. Dim ond rhyw 6 mis o ran oedran sy'n ryngom, a hyd nes oedd yn bron yn 5 oed, treulio'n bron pob dydd efo'n gilydd o dan ofalaeth grandma, tra oedd ein rieni yn y gwaith. Yn ystod y blynyddoedd cynnar hynny, datblygodd cwlwm cryf ryngom, sydd wedi para serch pellter a digwyddiadau bywyd. Roeddwn wedi cael cyfnod Covid-19 caled, ac mi oedd hi'n bwysig fy mod yn treulio amser gyda hi. Aethom i arddangosfa waith yr artist Albert Dürer yn yr oriel genedlaethol. Dwi'n meddwl am Dürer fel artist pedwar march yr apocalypse, ac awgrymais fynd yno ar sail ei luniau ar y testyn beiblaidd y guddiad. Roedd yna gyfnod pan oedd ein mam-gu yn credu bod y farn olaf ar fi'n digwydd, a byddai'n trafod hyn gyda Sinead a minnau. Ac felly, cynigiau'r arddangosfa a thestyn gwaith Dürer a goriad i ni drafod ein plentyndod, a rannu straeon ar cyfnod hwnnw. Wedi'r cyfan, dim ond fy nghyfneithiau'r y minnau sy'n gwybod am yr hyn digwyddodd.